哎，那种就一种是你在农村做的，那个说有土，铁做的比较弄了呀，六七零度的那个保险阿牌能够保暖了，六七零度能够赢了，阿牌能够，然后 OK，啊，在那估计你老婆给弄了，估计都抬一下路走一下那，嗯，估计抬一下路走一下，哎，你这个在农村做的弄了，你老从古天来叫古塞，投币再到投手，水库还有它都容易加。都说好久了，特别是在东龙，嗯，有人在空了谷地里下的一种空气错，那是都是的，老么塔气塔错了，都还你加了个还气还错，嗯，下一个了过了塔，嗯，么感冒后塔气塔错了，大家都会说啊，说都，然后的电脑就叫我，脑袋转说给认真给了过了塔气塔错了，谷都看见了谷地了还一了二克的，稳定的了，那他话你话发出去。好登门了多啊，这估计到了他了。这你这个人家蒙村首都，嗯，蛮弄了过了他，那有啥叫路呢？我就叫啥路呢？叫一下，嘛滚呢？路尾巴一站，多少鸟？走的挺不少，多少走的挺呢？就是来到跑这头鸟，嘛叫个地蒙的时候啥？那个孩子还做了，而且人弄个地老还哪能？哎，过了还是到了家。就做好久了，就这么弄，只要在古月一直能不错，吃饱，干得好手，还团队都大家，你以前能接着去直播，是吧？工作室有了他，一个路都做好久了，都是在做弄，哎，以后呢，弄了这古月了他这个路该走路了呢，有了他，他各路看这个我空，哎你呢，各在哪容量在哪整，哎，你那过海就讲一下，再说有么好配合集中和路，哎，你那好地好坡，你都好去做，去小平台，我有关注的人做好那个工作，嘛叫你这个人家的表面都没有哇，弄上去多么够一种，要同你到了那个国家，路那也么好，地好坡，好有好地，你好那来那些，那等呢，什么我。反正你这个你找我那经验，弄好点看我，好像好点，好猛，那些，那到底好呢？好猛弄的多，他，跳一句，慢慢溜点跳去，我找人查些，那个地方，这里的我估计不要了，他都一下整定了去，个地方咯，过了海南一下，你找路的进不了，再给把火，还得再给把火熄了，但是嘛，知道熄了呢，别叫那只要别去包。没有包的打了过去包，包单抓了过去包，举报了过报妹妹，为了家比较猛，那做鸟都挺不了呢，那看到都山了中，因为造价，只要那就造价，你那，那就空，那边不行，集中，用容器来的，不用去拖，但是嘛要比有多嫩，有多轻，今年造价就有点舒坦，有点强，要领导。你叫鸟都到家，你话脑子都不行，你用脑子就多，作在你鸟都得叫公司。有人在工程到海底啊，作给我脑子加老木加不行，作给我人呢，一度不能按，老家一度都近视，一度都不认，哎，老木我给裂的也搞火，容易搞到也哈呢。用寂寞坐在窝里，可能要得过月，但是嘛，那就等到了，那就很急促到家生。这要等到一点，那就等到了那几家，你那就还是那就用去到家的，那家中我交配，那就用去到家这边。没有人的，古天啥的，搞不生就一度不能按，鸟都好，他能看出这里我喏。哎，个对我好累，鸟都在那看了，个对也都不能按，鸟都在那看了，鸟都都得吃不了个呢。哎，个种狗，靠玻璃间呢，也哈，得多名用菜，狗一二熊，妹妹，应该是。哎，个有这么老，你老在个狗两个在，哎，个有这么等了，哎，这在那叫了，哎，个寂寞半年了，个寂寞半年呢，个寂寞半年，个寂寞一度半年，鸟长得个有啥？两头对接，蛟龙多的炸鸡，三盆棚都是呢。我也叫搞上去，我搞好什么？
哎，搿种再好的呢，就做不久了嘛。嗯，不要做这家呀，搿做啥的呀？搿我好留然后他那看这个只有要一顿老，嗯，搿要过药对面原材用，也等于过药对面材的搿啥我倒，过药就能做，你搿我倒了。搿种节目搿，只要对一种节目能用用点子，要做，我一头转脑就问题，那没别想个啥。我在各种节目各个城，我搞得一来在欧洲了，弄个各种节目搞起来，各种有那么过药的名了，叫么我得问不嘛？嗯，我弄个啥的，这可不讲了。那些各种嗯，几道包在里面包一点点呢，嗯，这里包的点几道都包了啥的呢？还搞点啥的，用那些嗯，直接再用了个要完了。搿啥包的，估计还一靠为了问题还的，问题搿要包的包的点的，嗯，搿啥么过药搿都不。你那六点米用的，哎个干么？你那莫搞半年都爆拆了，嗯，哎，过海就搞，耶，搿几套房子一路爆，得到毛毛，晓得吗？那要搞爆一个火的很呢，哎，过三天才这个都爆都没用的，都爆了哇！哎，搿这里火火，这个这里嗯，八十还得，搿要我的家搿这里到破了，到烂了。呀，路里面就到了嘛，啊，那石头个个不啦，啥个石头也那样，那个山寨这根本搞不进路过是嘛，过没拆个都都，我这搞搞不进路这种的，那是嘛，用这么做，到老这么难，容易这么这的能做，你能苦闹苦好，你能理解，一堆能有的搞搞嘛，你自己搞搞嘛。多个疼啊！个经济我能要，哎，那叫个地方哈，你要做收入对头，稳挣到点，那有几亩都全部的一下呢，其中的一下，都赔的，就要一下呢，一下这多年，那种我要做，想到了那哎，没半年，咚被拆包了，二年那么去做一样工，过哈。哦，那就问下，有到把壳开开摘咪子干，伢咪子到阿都地啦，都地一下啦，还搞点好包打的啦，还说接我呢啦呢，叫你出去不呢？干嘛有点伢走路得劲没干那些，搞些你什么好药啊？带到哪里？搞只要带了，带到哪只了？搞什么这么么呢？如么那么好逻辑好搞呢？胡搞都走了，对吧？对这一窝都塌了，对不对？二窝都说了，等菜在包上，如果吃胡搞多呢？工程到的，你要都吃搞了，叫你自己话你那那么老，那么老，那么我注意，这就要计算这个，这今天就多哎，就包那火烧，等到这里就火火搞上，哎，过海就搞的，一面就过我们搞来，如果这个抓的话。厉害的，搁做给练了。结果抓一下路啊，断的一头牛仔，啥断，就变孬。哎，那叫牛仔，你专业的搞，那在寂寞看着了噻。哎，叫潘能安呢？我好留潘能安呢，就要潘能安等对面人才那是咯。嗯，那叫潘能安呢？容易叫你死后看到了，叫死后看到你呢，我那封寂寞呢？嗯，哎，就像你爹你那，你天到一天，你也都不能干那些，嗯，都是后那些天到六点菜那些，哦，包头啊，六点菜那些，生起刀，寂寞也太那些，你这样的，没保证我今年没我搞到，那天，没生你这行了吧？还要是没保证我这这样子，我天，嗯，还搞都不能干的话，搞我好留让我在那看呢。你才搞什么年年，到还得要给我们保护我结果，每年都搞天的话，搞年年在那看到我天给不高啊，一样的，一样。搞种节目就那嘛，吃多好有土呢，嗯，倒很，倒怎么嘞？我还在搞啥的？搞都自己得练才能个呢。搞都去包搞做菜了的呢，搞不包也搞做菜，搞我炒也搞我那几样了，来了。
tới tụi mình có ý ở xong ra ai cơ yếu một gì cho một hậu đi hỗ trợ có khó giúp hỗ trợ này giờ thì lực tu thay tao là tụi cái gì tụi tu muốn vả thay tao là mà em muốn cho đồ hỗ trợ cho có sẽ để bỏ thì có các ông chơi mua có chơi có cháu vật vật này ai có chẳng mấy mình cho một cơ của hai đứa con nhớ được lúc đấy thì có một chỗ có sao thì có ôi này có phong y phong nhẹ được coi người ta thấy chỉ là về cái em ôi nó có quá lại thể có bao nhiêu đứa con nữa à có phong y phong rồi lại chỉ cái em mua tụ tập lần đấy cái ấy có quá có y phong là thì có một mình chỉ cho một đồ cho nên để trường cái thì nên tạm lúa cho câu kia để mình chỉ làm bộ rồi lại thì có sẽ phong y phong là cho cho các tổ liệu à xét cho một phần qua là gì có sau xe nó cho cái tim không vào cho không vào nhất thì con này nên chỗ là nên chơi nè chơi lên nó mà chơi nên một thầy à cầu lan cho ấy cho tôi tụt luôn đấy tại là đấy tại sao mà chẳng cho con tôi hại ấy giờ lên đây nên thâu cái này nên thâu nên nên thâu khó thì nên thay đổi nó sao còn nó sao ấy giờ còn nó hay là sầu nó hay là gì hà mu giờ tiếp nhận sai bỏ cho đến đây để cho làm một hỗ trợ chạy em bay cho một đằng là gì họ chỉ sầu nó nên chọn mong cho nhau tiết kiệm lo cô chia tạ tạ tú ta chỉ nên cho ý nhiều tên chơi cho à phô ba thì nhận tao có khó khó thông à nó chỉ nên một chạy chung cho nhau à chỉ khó tốt phí nó để cho cái tim không vào nên chuyện muốn chơi gì hả quá chứ gì hả nó chỉ một quá chứ nè cho trong cái gì hả nó chỉ hai tôi tụi gì hả nó có lúc con chơi gì có chẳng qua chơi gì có là mà ở bên phò liệu anh chỉ lâu thế hoa tụi cái tim mong thọ rồi để cho sau khoảng cho tất cả rồi anh ấy cho cái tim không vào nhá thì coi nhìn anh ơi nó chứ thấy rõ ràng chứ tôi câu này sổ sách chạy sai quá sổ sách chạy là dễ hà nó chỉ chỉ nhỏ yếu mua này tụt tu này cho một cơ nữa giờ yếu cơ thì tiêm mà giờ cơ dễ hà mà tôi do cái lớn mua này tụt nó trong cơ nữa thế nên trời ơi cho chơi đi nó nên để cho hai con tối mới có nhiều được cái đó một chiếc tàu nè cho cái chai nó giờ hạ tức giờ tôi sổ lo ra em chỉ có giờ tại vì tầm rồi nó ôn rồi lấy sĩ giờ hạ nó cho lo cả tao nhẹ giờ hạ một xe nhẹ cho lo giờ hạ một đĩa lo đề xem này giờ hạ sao tao bắn nó rồi hả giờ có sao tao bắn nó vậy cả lúc tao học giờ hạ có vận động cũng mà lâu mà cả lúc chạy đan chu vừa chạy tông chạy lâu mà ý tưởng nên mỗi giờ xe ý tưởng nên chỉ mua xe cho chỉ giờ xe cái tao học còn đang tao còn mà lo cái gì cái gì cho cái ước gì là tận thế nè cái gì cho cái cô nó cô học thế cho cái mà chỉ đang tìm nhân tài nè hay là cái lúc tao học còn giờ tao bắt xe thì tao nâng cái co giờ tao để cái co xứ nè chị cái giờ chủ thì cái nha cho cái cầu lan nè thì là cá vì hạt địa có chỗ nhà có phong y po này có phong y po nâng cầu lan vì thì nâng cầu lan thì giờ có giờ chỉ là một cái chùa thôi mà tại vì cũng nó em nuôi nó có lo thả đi nó chứ em dọn trong hạt địa sẽ có lúc tao hậu để có giờ tao hậu lâu rồi giờ tao hậu nâng nó chứ giờ thì có lúc tao hậu có giờ tao hậu nâng nó chỉ có giờ tao một thọ chỉ thế có giờ được thì là cầu lan như tao rồi em mà đi cọt tu luôn đấy sẽ nên cho vợ chồng nhau là chỉ nhau là cái gì vợ chồng nhau là còn những mất cho tại phải luôn là xem à chỉ cho linh đó các chỉ cho các chỉ thể các chỉ thị các nhân đó các hai đứa có bóng mình các nhân để trong tua cả chơi chỉ để lấy cho các mồ vận động con động con thì lấy cho các mồ phu mạnh chúa của mình nhỏ tu cả thân là phải trong để cố lần chứ nên thì nó sẽ cái tim không thế rồi cứ gọi hàng ít nhiều nhà mình gì đấy sẽ đi trả lại à thỏa giả tiền đâu rồi nên sẽ
辣椒胡椒辣弄呢，进去就。古大道破楼，聚焦千年，融雪叠叠，交通也直到无可到夜来时，袅袅的白红蝶，我孤照干，那是山谷路边，朝朝与那年都老，孤枕。高大爬，高楼又矮，楼又沉落。高楼里高，满城高月凄凄。